Viens par là, toi. Donc ce vélo, enfin ce cadre, c'est un Transition Patrol de 2024 qui a très peu roulé. C'est un taille L. J'ai déjà mis le kit protection Ride Wrap. Non, what? Ride Wrap. Ah, Ride Wrap. Ouais, laisse tomber. Allez, t'as compris quoi. Lui quoi. Et elle est franchement chouette cette couleur. Je sais pas ce que vous en pensez. Moi, je kiffe. Bon, il est en 162 débattements avant et arrière d'origine. Moi, je vais le passer en 170, pardon. J'ai la fourche qui est là. J'ai déjà changé Airshaft. Je l'ai passé en 170. C'est un 205 par 60 l'amortisseur. Et je vais rallonger la course. Je vais le passer en 205 par 65. Le drip shift. Ce sera un vélo monté en mulet. Donc en mulet, il sera monté en low. Et après en height. Et oui, je pourrais le mettre en height. Et pour pouvoir rouler en 27,5, en full 27,5 pour tout ce qui est petit bike park, genre Sarlin Trail, VBC bike park, où on peut, où il n'y a que des sauts en fait. Hop. Et resserre. Ouh la belle potence.
focused on my own way, with never looking back to those who lived in fear. There was nothing I could do, there was nothing you said that could make me realize how much lucky I was. Just out of reach of the fire, was not aware of the denial. But when I start to see those eyes begging for help, begging for hope, just need to open my eyes now to try to change them to sunshine, to be someone among others. I've got to try. If I bleed tonight, if I am sad tonight, I don't have the time to fight. If I walk tonight, I'm so tired tonight, I fall asleep when I'm alone. When I'm young, way too cold, no one can see through that night. No light. I can see my life is crap, I have to see them too. I just live into my world, far from the pain, the feel. Just out of reach of desire, was not aware of the start of hell. But when I start to see those eyes begging for help, begging for hope, just need to open my eyes to try to change them to sunshine, to be someone among. Oh les belles pédales, je kiffe. Ah bah j'ai déjà graissé. Je voulais agresser mais je les avais déjà graissé. Ok. Trop beau. Alors en fait, pas de tige de selle télescopique, parce que c'est vraiment un pur vélo de freeride que je monte. Du coup, cassette custom. Donc c'est un dérailleur 7 vitesses avec une cassette 8 vitesses. Pourquoi? En fait, c'était une cassette 11 vitesses à la base et je l'ai découpé. C'est assez propre, ça va franchement. Je l'ai découpé pour faire une petite cassette de DH. En fait, les cassettes de DH, elles font 10, 24. Et la mienne, elle fait 10, si je peux pas bêtiser, 10, 28. Et le dernier pignon, en fait, il sert de flasque. En fait, voilà, là je suis en haut. Et en fait, mon dernier pignon, il sert de flasque, il sert de, pour pas que ça aille de l'autre côté. Mais je peux quand même m'en servir si je veux. Ou je puisse pédaler un peu, c'est pour ça que j'ai pris un petit plateau de 30 aussi.